Pues, miren, si pudieran tocar en serio esto, está súper estirable, súper, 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 súper. Y miren, no se pega para nada el cabello. Entonces eso es muy útil. Miren, la ropa bueno, si quieren que les enseñe, si quieren que le digan que me compra otro slime, pues si quieren que les diga, me compré otro, denle like y suscríbanse. Bueno, pues ya ha dado momento de ya terminar el juego. Bueno, pues como les decía, ya es momento de finalizar este video. Si les gustó mucho el slime, denle like, suscríbanse, activen la campanita de las notificaciones. Y si quieren un video de... el próximo video se va a tratar Polly Pocket. No les había contado que pues muchas Polly Pocket, tengo una gran colección de Polly Pocket. Pero si quieren, es de Polly Pocket, ¿en serio? Si quieren que se los muestre con más detalle, denle like. Bueno, pues adiós. Los amo infinitamente. ¡Mua!